Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Hadirin sidang jamaah tarwih yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, nasaba pammasena mi Puang Allah Ta'ala, na engka siki rafi malam keempat dari bulan suci Ramadan ini. Oleh karena itu, degaga ada sitinaja simata ripoada sangadinna kalimat alhamdulillah wa syukurillah. Salawat dan taslim kita kirimkan kepada baginda Nabiullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Seddi nabi iya engkae nautusu Puang Allah Ta'ala ri tujunna idi rupa tauwe, khusus untuk pitakki laleng-laleng napurio Puang Allah Ta'ala, untuk pitakki laleng afolengetta, iyanaritu suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Memmuarei ko ritu matti engka manekki pahangngi, missengngi tegi iyaro laletta idi sitongeng-tongenna. Kalau kita ikut kepada Rasulullah, maka pasti dan dipastikan engkani salama ri lino, makkutoparo matti salama ki ri wanua akhiratna Puang Allah Ta'ala. Sininna tomatoa malebbikkeng engka hadir. Engkana sewettu ditanai ri Puang Allah Ta'ala yakkalengnge. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya aklun, e akkaleng. Man ana, niga iya?" Makkeda yakkalengnge, "Anta rabbi, ana abdi." Mappebali akkalengnge makkeda, "Puang, idi puakku. Nennia iya ataka pole riko. Ataka pole ridi. Ana abduka." Ya, iya ataka pole riko, Puang. Ya. Ketika nafsu ditanya, "Ya nafsun, e nafsu, man ana, niga iya?" Makkedai nafsu, "Ana wa ana, anta wa anta." Iya, iya mato, iko, iko mato. Nah, itanai femeng. Wahai nafsu, tanaiko femeng. Niga iya? Kede, iya, iya mato, iko, iko mato. Ana wa ana, anta wa anta. Tiga kali nafsu ditanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan jawaban yang sama. Gangkanna disioi nafsue, nampa itellerengngi 100 taung akki naraka paccallanna Puang Allah Ta'ala. Setelah tiba masanya, narapini wettunna, yakkani femeng nafsu, itanisi femeng, "E nafsu, niga tongeng iko, niga iya?" Sama hal jawabannya 100 tahun yang lalu. Iyaro napau makkedai, ana wa ana, anta wa anta. Iya, iya matu, iko, iko mato. Jadi teppasi pemeng ku naraka 100.000 taunna. Bayangkan, Pak. Ketiga kalinya, wekatelluni ero, itellereng ero nafsu ero, pada akhirnya yang ketiga kalinya, makkai Puang Allah Ta'ala, "Eh, niga iko? Utane tongekko nafsu, niga iko?" Kede, "Iya, iya mato, iko, iko mato." Wae, matadde tongeng iya nafsu. Gangkana maka Puang Allah Ta'ala, "Siorekka. Pattamangekka ku naraka, ajja mualengngi anre, ajja mufenungngi." Wah. Apa yang terjadi? Toba. Toba. Pada akhirnya diakkani pemeng, itaneni, "Eh, nafsu, niga iko?" Naseng, "Ana abduka, anta rabbi." Iya ataka Puang, iko Puakku. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Apa yang bisa kita petik dari peristiwa ini, Bapak Ibu sekalian? Makkeda iyatu nafsue, supaya de namaladde makkasola ri sesena rupa tauwe, musti metto dipappuasa. Musti dipanre. Karena itu adalah salah satu jalan yang paling mujarab untuk kekangi yasengnge hawa nafsu. Teta teni kedendero. Itellerni, ketellu iteller ko naraka 100.000 taung, dega towana. Pura mani itellerengngi nappa detto nipanre, detto nifenung, toba. Cau. Nah, jadi namu tu maga segge'na tau, ceddi tau. Aja bawani, urungi kutu, aja mupanre, aja mufenungi. Passangkani jagona. Asal de mupanre, aja mufenungi, toba tu. Iya. Ternyata nafsu juga seperti itu. Ya. Makanya Ramadan ini, tomatoakki manengi, 11 bulan yang lalu. Mungkin ada di antara kita megangi ni anu majai, pegau na madecengi, mungkin. Termasuk iya pribadi. Iya. Pammile'na matae de, dosa maniha. Manenna'ta, masangka gosip mani bawang. 11 bulan yang lalu kira-kira, apakah kita mampu menjaga hawa nafsu ini dengan baik atau tidak? Iya. Pak, itu hawa nafsu itu luar biasa itu. Makanya itu, ketika Nabi datang dari perang Badar, salah satu perang terbesar yang pernah dialami oleh Rasulullah, aga napau Nabitta, napadangi sahabat ketika datang dari perang Badar, makkeda, kita sudah pulang dari perang yang sangat besar, jihadul akbar, jihadul asgar. Kita sudah pulang dari jihad yang kecil menuju ila jihadil akbar, menuju jihad yang besar. Makkeda sahabat, "Ya Rasul, engka paga pale maloppo na iyaro perang Badar?" Na dena gaga co loppo ero perang ero wettu. Apa kata Nabi? Ya ada. Kata, apa itu? Perang melawan hawa nafsu. Degaga wedding paceko-ceko tauwe. Degaga wedding iyaro pegau, pasuro pegau anu masala tauwe. Mattimbangngi na masala timbanganna. Mabbalui na masala balunna. Aro. Mapparentai menyalahgunakan kekuasaannya. Agamana pasikoi nafsu. Nafsu. Nah, makanya ini Ramadan adalah bulan yang terbaik untuk kemudian menata diri kita kembali. Nah, caranya bagaimana? Appuasaki. Puasaki. Iyaro puasa wedding nalemmai iyaro nafsu ero. Ya, artinya dena to manu ladde bateta iyaro asal mappuasa moki makessing, musti ro nafsu de cedde, ta cedde tu, namu loki macai sabana je dulle macai. To. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, di dalam Al-Quran sering kita dengar dan hampir setiap tahun kita dengar. Apa kata Allah? "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Yekku ita ya'na Puang Allah Ta'ala simple, makkeda kutiba. Tapi ada pelajaran besar, engka aguru loppo kurenna iyaro aya'e makkeda, ternyata puasa ini sebelum kita juga sudah diwajibkan untuk orang-orang sebelum kita. Betapa pentingnya puasa ini sehingga cennya bawa ini pegoi dulu pun umat-umat yang terdahulu sudah melakukan. Ya. Apa hasil yang akan kita gapai ku makessingi ro puasae? La'allakum tattaqun. Mincingi teppe'e, mancajiki ata mateppe. Ya. Jadi makanya tu proses perjalanan puasata tu, de tu namagampai lolongi iyaro la'allakum tattaqun. To? Mappuasaki. Ya, jangan sampai anreta bawang de to manre, anreta bawang itahang, inutta bawang itahang, tapi temutta de nitahang. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Oh, Ibu. De to je na masola de. De nulle manenna. Ha? Ya, de wadi. Fa, ya tu ceddi to tu anu ya tu kuto buka tu. Iya. Ya ku masalah salah, salah ceddi tu na to poso. Ha. Bayangka ku nololoni anu de, na siapka katoni anunna kui. Es buah-buahna, kani sanggara'na, kani wara susu nasai. Ai, masola anu fanrasa mutu iya. Ye ku yulle metto manre ye, ai, siladeki manyawa. Iya. Iya. Maka tentu tu biasa mappakordi. Iya. Bahasa iya tu tosi, yang penting manre maka tak cedek nanre. Ya menu teng, dan segala macam, tapi mesti ada nasi tak sedikit. Wah, siladeka seddi mattarawe ku de urang manre nanre. Nulle pake do seddi laleku. Ye ku makkeda mi beppa mi ko tiawe do. Bakko seddi lo lenye. Iya. Iya. Tapi de na mega. Lesu pak tu boleh mattarawe, nappa ulang memang. Nappa sekaya mappasifa nak kulle mattarawe tu. Iya. Ya tosi di biasa sebagian kita la mangaribi, bah, nesu tongessa. Sisenna loni massempajang issa tede de nulle kedo. Pokoknya cara ibu napaja manre, callengnge mani. Penno mani kue. Cakkuak mani nappa apa sawai manakka. De na wedding ta. Jamu tappa meladde. Ya. Ya, begitulah nafsu kita. Sabata aja lo maneng memmei, segala maneng matu yanre lah, detto. Ya, tapi ipalesu sih makkeda menyemau mito seddi ero kutu yolo-yolo, yolo-yolo ni ero anre di. Wah, sabata seddi lo maneng memmei. Isa. Dan coba lihat itu kalau pengaruhna yaitu yasengnge nafsu itu. Iko tu mappuasa na beppa tauwe. Maneng kacinnata maneng manre ri beppa ro. Saba ta seddi tappa lo rusai puasa, paddiwe wenginna. Kalamanna matu puraki, pura mangaribi turani, magasa buka loni manre, ai, tacceddi meni kulle to manre. Nah, inilah pengaruhnya. Kanya ibu-ibu di, Pak Guru ki, ko to buka ko mangaribi, aja mo teppa ladde senna. Ye ko engka meppata, taro-taro yolo, kena purami matu massempajang tarawih ta. Di? Iya. Pak, ketonga to tu to jokka masiji, de ada gonde mana, bi pelis. Ah, gonde. Masa aja nang gonde manengngi. Taro-taro getto kasi ada fattarawe. Iya, Pak, namo matu pura maccarama Pak Ustaz, lo tu tuda-tuda cinampe. Toh? Lo tuda-tuda cinampe. Majatu seddi ku marakko koro kasi tuda-tuda. Aja ya. Kulo yang kayala, yala ni istilahna yero manue macinna ladde ki. Aja tonga pa, apa acara meto kanto-kanto. Mere metto ku bobonna apa. Pokokna kosonna te koro dagana nasiro maneng tama. Aku je kuttama massempajang, de mua makkeda mattama massempajang. Kemetto tau, ye metto me panakkatai. De nassempajang. Jokka ba mappaddeppungeng beppa nappa medde. Ai, masalah salah je. Makalallaing. Sempajanni. To. Ya. Biasa ku Makassar waktu ku makkuliah ro. Makalallaing ladde te koro masyarakat, koro seddi koro masiji e, ke pabbeca-beca e koro. De ga sirina. Kamana ni molo-molo beppa e, de ga mappuasa tappa kamana manre yaro beppa e maka betta mala. Terpaksa kasi diyakkatenni tetta, pada mulo tegelo tolo ne munnang, aga lu panrekeng kidi. De ga sirina be. Makkeda ketongetto kampong. De na masiri mare mana beppa de na puasa. Terpaksa pada yakkatenni tengnge ye ceddi, nappa pala makkatenni ki beppa ceddi. Pak, aku de yakkatenni nanre maneng ero wi. Kayak koro biasa ya. Oh, iya, asal de masiri mita kai. De gaga siri-sirina mare mana beppa koro. Gaga. Kamana tauwe de tudang molo beppa nanre mana. Terpaksa yakkatenni beppa ceddi sibateng. Pakku de lame maneng. Maneng ka kampong dakku iye. Ye ku Bone, ku Soppeng, de gama pakku tu masiri ata. Di? Jamaah dimuliakan oleh Allah. Inilah nafsu. Makanya Ramadan, kita manfaatkan Ramadan ini, bagaimana kita, cara kita untuk, hukum carata iyaro, untuk pakessingi jokkana ero nafsu. Aja nidi nontongi, aja nidi nenrekeng, pakku di nenrekeng napalo salaki. Tapi nafsu itu idi menreki, idi tonangi nafsu e, idi patujui. Nah, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah. Kemudian selanjutnya, tambah cedde di, ya. Nafsu kita dalam bulan suci Ramadan ini, terutama ibu-ibu ero, pakessingi ero enta. Terkadang tuh biasanya itu, apalagi matu ku motoki itu, anu, motoki masennaro, mannasu subuh, lo mappanre. Panre to manre subuh ro. Bayangkan ero ibu-ibu ero, wah, kasi nampi tette siddi, tette dua. Engkani kasi, oi, moto, maggaru-garu, mega toha nagaru, aga itu mugaru. Ti malesu-lesu. Ya. Manasuni matu bapakna, bapakna otono, otono, ceddi to urani teddung. Moto bawang mille matana. Labe'na benena. Gaga. Labe' sih. Nah, ko ne kita diuji nafsu kita di sini, Pak. Kita diuji kesabaran kita di sini, Pak. Karo. Dua kali, tiga kali, Nulle sabbara mofi. Biasanya yang keempat kalinya itu, kuni tu biasa menre tanru e. Apa kue? Fa ketellu ni teddu lah, mak. Tiga je. Loni mesai de mega. Kuni tu biasa. Woi, oh tono aga tono urana iye loni bai tempo gaga tu ini mana sarasa mana mana waga wae. De gaga labe si. Tai tai tai. Padahal ini sedikit saja kita butuh kesabaran luar biasa pahala tak tomatoakki. Tapi terkadang pahala itu bisa saja berkurang gara-gara omelan kita itu kita ungkit-ungkit semua apa yang kita lakukan. Ini siladde toni moto manu sini. Sesse aleku manu ai. Tapi de toga kuni. De gaga. Iya ko mappakkuroi, ku engka urane lakketta mappakkuro, ajana to macai jokkaki ba seddena koro. Mangaji, ko pekungka nutta salotta, pake memani mai. Ngaji ki kusana kada. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Quran. Makkada matu, aga jemma'ne, de mate. Sahwa settoni ha. Pak de molo moto. Iya. Ya kurce mofi moto, bici. Bici do cirinna. La ilaha illallah. Oh, to matu makkada, gaji kono-kono ko mana de, Pak, de molo paseddi. Jato macai. Tapi ma pakere-kere to, to je tu mappakkuro di. Iya, bayangka tatteddo to moto na. Lo mani tempu gagai, manang karessa pa itaddu. Makanya bapak e, ya, ngerti toni. Ya, ku natadduki kasi sekedo ibu e, gatti ni moto. Ya, gatti ni moto. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai kesimpulan, tomatoakki maneng, bulan suci Ramadan, marilah kita sambut dengan baik. Napagguruki Puang Allah Ta'ala, napagguruki agamata. Maka apa yang kita lakukan di dalam bulan suci Ramadan ini, yang pertama adalah puasa. Apa gunanya puasa itu? Selain puasa, kata Nabi, "Sumu tasihhu." Berpuasalah kamu supaya kamu sehat, kata Nabi. Jadi, ko to mappuasa supaya sehat ki. Itu sebenarnya puasa itu. Maka ya, nanti mappuasa tiba lasa, berarti dia belum tahu memaknai arti puasa itu. Tapi ku makessi tu, yaitu puasa itu, mantaji obat tu di sisiena to malasa itu. Maka itu Nabitta, berpuasalah kamu supaya sehat. Tarasakan ngere, ku to matane-tane seddi lapa watakkaleta jokka. Maneng karejji payakkajeta jokka, namu jokka ki siladde toki makkajeta, appuasaki. 2-3 hari kita puasa itu mammula tu maringa-ringa yakkajeta lo masigi. Itu adalah obat mujarab puasa itu. Ajana to diet, pakkato ta to diet, de nanre. Diet la donggo. De muanre, no panrasa-rasa leu, de toga pahalana. Iya kucing ko manre sekalian appuasa ko. To, mage runtu ko pahala, makkeguna to mantaji obat toi, wedding toni diet, mantaji diet mato iyaro, tapi di diet ki, itahan reta. Tapi de to to mappuasa, Pak, minum mato kita cedde. Sekalian appuasa ki. Siminggu mo mappuasa aja, pasti turun badatta tu. Pokokna pappada siki fema anak darah. Apalagi siuleng to. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah. Kuniro kapang, mudah-mudahan ada berkahnya Bapak Ibu sekalian. Wedding mancaji agguru ri seseta maneng. Wabillahi taufik wassadah, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.